кӀелхьарвала лаьий хьуна? Хаттар ду-кх ас хьоьга деш, ахь хӀан-хӀа эр ду аьлла ца хета суна. Лаьий хьуна кӀелхьарвала? ТӀаккха кӀелхьарваларан хӀордкеман тӀе хаахь. Вовзахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Лаьий хьуна АллахӀ хьайца хилийта? Сутара хилахь цу АллахӀах кхерарна тӀехь. Лаьий хьуна АллахӀ хьо ларва, хьан доьзал ларба, хьан даьхни ларда? Ткъа ларвехьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «АллахӀ ларве, цо ларвийр ву хьо. АллахӀ ларве, хьайна хьалхахь карор ву хьуна. Вовза АллахӀ паргӀатонгахь, цунна вевзар ву хьо халонгахь». ТӀаьххьара, хаалахь, баракаллаху фик, баккъалла а тоба даран неӀ ю хьуна. Эцу неӀ шуьйралла малхбалехьа, малхбузехьа санна ю хьуна. Я кхечу риваятехь ма-аллара, 70 шарахь некъ бича санна оццул шуьйра ю хьуна.